Kitty bodoli, y beirniad o Brydfa Glebdale, yn parhau â'i gwaith o feirniadu a wedi dyfarnu yn fuddugol gyda'r ebolion dyflwyddod. Dwyflwydd nhw, ie, yn dife. A mae Kitty wedi tasgu trwy dosbarth hyn wrth rhoi'r wobr gyntaf i Foxhill Farm Prince Cartier i Melanie Arnold yn dwylo a trafod yr ebol hyn fel ni'n gweld Liesl Mead sydd yn dangos y cyffyle i Melanie. So yn y llydd, yr gorau o'r ebolion Dwyflwydd yw Foxhill Prince Cartier a wedi fagu wrth y march Ilar de Cota, a dyma'r ail enillydd i'r march na fel tad ac allan o Thistledown Princess Charlotte. Os na rhywbeth am y lliw arbennig yma sy'n mynd â llygad Kitty, ti'n credu? Na, wi ddim yn credu wedi gwir. Mae eitha hefasiwn i gael y coesau gwynion a tymor ambell waith tipyn o wyn ar y gwyneb. Ond wrth gwrs mae rai cofio yr lliw hyn, y lliw fel glas, mae nhw'n cael llwyd. Fe ath e'n wyn mewn amser, a wrth gwrs fe welwn ni ddim y marciau yna. Ond mae rhywbeth Cymraeg amdano fe, tymor y coesau gwynion, a mae bach o fel contrast i gael, yn dros e. Ond eto, mae hwn yn batrwn. Yr trydydd dosbarth yn ei gweld yn radran A, mae fe'n batrwn o ynifel. Fi'n credu mae plesio fi bod Kitty yn dewis rhywbeth sy'n siwto hi. Yn cipio calon y beirniad ac yn sicrhau'r garden goch. Mae'n i Foxhill Farm Prince Cartier a llongyfarchiadau mowr iawn i Melanie Alford y perchenog. Enillydd yr ebol dyflwyddod gyda'r adran A. A i atgofio wrth gwrs, yr ail yn y dosbarth na oedd Top Bank Gucci i Lewis Morgan. Plentyn Lowry Morgan. Lowry. O, Lowry Tyngwndwn. Lowry ni, Tyngwndwn, ie. So, gan bod hi'n trafod rhywbeth yn y cylch yr adran C, mae rhywun yn dangos i'r teulu yn yr adran A i'r ail swyddfa. So digon bles fyna wedyn ni, trydydd yn yr adran C ac ail yn yr adran A. Wythnos bach da. A mae'n y genedlaethau yn dos yn Tyngwndwn. Os. Yn dangos diddordeb yn y cyffyle. Os. Well, Liesl Mead, we're on day 2 of the Royal Welsh. You're no stranger to competing here. However, you are holding a red rosette. Yeah, as always, a real thrill to win. And he's a lovely pony, and he seems to be the kind of right type and breeding that I think the judge is going for. So, and of course, you're producing this one on behalf of Melanie Alford, yes. And you've just told me she is here watching in the grandstand. I believe in the grandstand watching. She's usually in the cattle sheds, but I'm not sure they've actually got any cattle this year. So you're doing the job for them in the horse ring. Yeah. Now you've got a few more championships to come. How many have you brought up with you this week? I've got 9 here this week. Oh, just 9? Yeah. Plenty of running this week then? Definitely. I have got a little apprentice who is showing a couple for me, so you get to sit back and watch. Rest for the next class. Perfect. Well, many congratulations. Good luck with all of the championships and of course the other 8 ponies. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau.